Kasing Kynthei Welfare Society mi mencedu haringkat kajing kerjaan pisah jong ke District Social Welfare Office West Giant Hills. Kila penlong ia ke program aji hikai ia ki kena school Kynthei. Kibon hapok ke shnong mi mencedu bentip kambania halo ke jing ka bala ban mi na ka jing armet hakarta ke badangrit ne ke ill effect of early pregnancy. Ia kini ke program la penlong menta kesengi ke khat arthrik jong ujemang araja R4R HRC EVE Secondary School mi mentudu balawan banishim menta de kispangut ki kena school jong ki santli ki secondary school ki bodan hapo kashnong mi mentudu ke belapan pauru ia ke jing saukemen ban yo jing kai halo kini ke benta ke bakta ia ke jinglong jing im ki kena kanthei. Hagani ke sengi la yo ia ke jing kren na ikong tina lakyang secretary jong ke SKWS mi mentudu la patai khindiat chapang ke jing sengi ke ni ke kenhun ke bape ia ke ba ke miat jong ke im lang salang khamtam mi ki kena kanthei da ka bai le shtom banwat biang ia ki kena ki bela pep school chi tengpor bakin wan ban beteng biang ia ke jing puli jong ki wepat ki bel ai jing kren ha ke ni ke sengi ki long i Dr. D Rambai ka bela pensha chapang ke jing long ki kena hapo karta ka badang dei bandon hapo ke jing puli la yo ru i ke jing kren na ikong Synnah District Social Welfare Officer. Hagani ke sengi la yo ru i ke jing pudyang na ke kong bayahun lang pawa ke jing ruai ne ki kena school ke Don Bosco kar bai ki kintin akublei la yo na i kong Helen Dhar. Ki kena yom ya ulai skor ki lito i che yom gi ya wan skor gi ta poi ki che ni ta wan ki dating ya rapi ke sarkari i ki ja ye dang ya ta ke skor dat nei dat nangku ke literacy dat men dat ku ke literacy de yo de bon de yo de kemen baha o yo kami men ke du de yo ikat ni 96% literacy la khande 100% la dat pai de ong la bom mi ku ngai tan pai pie wa em ki kena de em ikat ni santli ki secondary school ta ke jing kemen ku krot tama wa ta ki kena cari masi ki kena ko jo chong yung ora wan skor ge ni de paski de jing ya rap yang keniga sing kata tak ke kamba ke lek keniga sing wi wan bon ki kena myo di plura skor wa ta wa myo wa em yang dia ya ki ka bon convery kat so ngot ya kon ki kat le ngot ya kon mi man tedu kata tak ka rit ko de jo ba ya ki ni kat so snem de mo kong Neita is why ida ka courage. The katni ka courage ka tayo ang kami mentahapot sinang yominam. Wakati ko ang halong porto ka kong wamayayong i ka kong Jacqueline ka DSO ka kanong yarap kan ni kawa kerchan bahaya ye juga ya ita ya pula skor wa APDP waki. The kado wani cheme mendapat ya. Kajing em ka ku krodo kat ni hami mentedu yang i kata ka kajing ya pi dai ma cha em hai ni la khat so khat san snem ya kra ya ni yo kajing letem ye i usendang ye kan ni da ki kena khat san snem da bakon ki wala skor da bakon khat san snem da bakon kan ru snem da Ides dia lek ya ka skor de drop out na skor riai baha o de emporem the mon ile ite siang tho ia ka kan ke chinong siang tho baha ka wa to ka chinong wa ki pe ki pa mpu ye ki u sneng u kro ye pi hakata ka dor ka wa kamon ule ya ulai ku ba kon dang khat san snem te ine skor par chami dang we ile hadok katwan u ye i mi tak ne kasni tak kasih ko krodo ko kemen tama waka kong DSO kade ko kecil kecil ko kro bahaya i wak emi bini ke program ye bahaya yong pi kiwa em hai ni kiwa em bah uya uap uya usnyau kayi kalat kawa ya ulai na kata kajing yong kan di kecil ka tau yong i hai hawas janjus ko cakai ba kami ngada kere oda penlei teliki niki blok wa West Giant Hills katwalai warab duna te pino chawa halas kenyo ke early pregnancy to ko wa chakai ba to kani ke jing kani ke social level yong ke jing armet ki kynthei to ko chakai ma apori India yong i yeti daw Inong pelai yong kari yong i de chenagi ye kate. Nalori te
Apori India yung ITBP. Kasngi burom kuwa khut ki kasngi burom ya kajin penchong khai ki khynnah. Haganya mindu. Haganya mindu kasngi burom wada bokar pangki kawa ongki celebrate pen burom ya kajin penchong kha ya ki khynnah. Te hagi Hindu ki kon tuadang so snem san snem dapen ya bo walk out cenderang was so snem san snem. Kakan thai ko so snem cenderang san snem dapen ya bo chwa na do dang kiam yu ya chong kha. Te ye ti dau he por wan ka sarkar phareng hai wa sun char ko ikari India yong I da yo ko yakani ko social level ke jing si ko amokori India yong I wa yaki khynnah dang kian na do so snem san snem da pen ya bo da poi wat ki chaki chi phau khat a snem da pen bia ta ka sngi borom yang ke chen pen bia ha ka ke sngi borom pen ya bia ki khynnah ki wa khat a khat le snem da ki spa ajur da te to ki jing sarong ka jing sarong yang ki pen yo bia ki kon to dang kian